Él me dijo que era libre. Acércate. Como el mismo aire. Acércate, compa, que nos vamos a explotar a la bestia. Como las gaviotas, que era libre. No, espérate, no te acerques tanto. Ay, ya valió cacahuate. Y yo le creí. Ahora es tarde, señora. Ahora es tarde, señora. Hijo de puta, ¿sí te bajé o qué mierda? Ahora nadie puede alejarlo de mí. Él me dijo que era libre. Como el mismo aire que era libre. Como las gaviotas que era libre. Y yo le creí.